Ndo tengweni, tsena tahadhari we bonya fulani. Watrilwa manani ni rezo amani, ka utamaduni wongwa wo mengoni. Ziza mabakiya watsanganyo mdji, wahimi mabeya tsena ngwawo wendji. Ziza mabakiya watsanganyo mdji, wahimi mabeya tsena ngwawo wendji. No wababa piya ngwawo ho shamani, na tsidje ulanga wandza uwandzani. No wadzadze piya ngwawo ho shamani, na tsidje ulanga wandza uwandzani. Warenge sheo, tsidje warenge sheo, na tsidje ulanga ngwarinikao sheo, na ngoma waremao ngwarizingisao, wehelao Ngazidjani ngwawadjibizao. Warenge sheo, tsidje warenge sheo, na tsidje ulanga ngwarinikao sheo, na ngoma waremao ngwarizingisao, wehelao Ngazidjani ngwawadjibizao. Kapvatsi ndrongoo zadjiri sha ritsono kana, vu que karina kaushinda rifanye amade kama lande kausufanya ri kausuzunguso mdji kamili. Kamonao amade yali monao, en fait, karitsi wendji tsa ila amade kama lande. Halafu tsokono kana yani rivieyo ha muhimu, no ha muhimu ndo mndziani, wadjeni wapvirao, watsono ka unu mdji wa dona kudi wa mafitsi, sha welewe ka unu mdji uzingorwao. Halafu rende pvo bangoni tsena, rende rapve yapvo, ritimizi yapvo, yani rifinalize yapvo bangoni ripve hunu pareni. Lekeze o uso wa ho mdji, mana pvanu o uso wa ho mdji wo ndo ulo muhimu. Ngono, sha ulo o mbani mbani wo kapvatsi udjo ko udjo tso tsindasi. Ripve hunu pareni, rende bangoni ralekeze, udjo dja iho yaonekaze ndrongoo ça va, rilekeze lekeze. Hata usiku wasa tsena, ye ridje rende hasa ya, yani ngaridjo kodo, leo ngarifanyo hunu, e partie inu, maudu dje rende harumwa partie ya saya, tari, mapvelewo ya nyumeni yala ngayo assuré, yani ngapveo hazi. Parce que pvala yala, hema deli mwaona, haina mndru katsinayo. Sha ngapvo wandru mahsusu walo nayo. Ngapvo wandru ikao wandzo wadje wafanye hazi, no kwana ushinda wado nyama. Mi mndru hama nda mi kutsunona, mi ne poubelle ya hangu, ngami no mhono hangu. Ngamtso nyama tsirenge, sha ngapvo wala tso ushinda wa nyama. Yapvo ngwadjo baliya wado djusa we, warashe na si djo ushinda rinyama, rido renga ne mapvelewo. Olio kana ngaridjowe, ani bashasha hetsi dje ulanga, Mungu isikaye, ani bashasha kaitsi, eba zabari, eba ndapvo itso dimanche, eba ndapvo itso, na pvo ngaridjo ka ngasi wakati wa vacances, wa wandru wendji kwadjenda likoli, zadjiri. Ese odjibu le suala laho ilo, zo kweli karitsi wakati wa, ngasi wakati wa vacances anu kwatsi likoli. Sha pvanu apvaho o wandru watsidje ulanga, rado ka pvanu sina wo wendji, mdjuwao, wo wasatimize misomo yawo, ngapvo walo harumwa ze stage, ngapvo wasa wafanyao hazi. Yapvo wendji ngwao mhazini, halafu sisi rahariswa mahazini, riwarenge ya ngasi pvanu ngarifanyao. Sho wendji, wo pvanu he zéro. Djeli uka ngapvo watso pvontsi dju pvanu walo imo, wono, no ngo unda si pvanu, he zéro. Ewa, tsidjo wambiya ukana, watsihafilihe, parce que eka waono, pvo e nombre ilo ntsashi, pvo ripveyao leo watsishangaye. Parce que tsuka pvanu eshama shivuriziwa, sha karidja vuriziwa, sha ngwadjuwa uka inu, iyo ngu hama uswala maiti, no fardhu kifaya. Si ridjo ukana ne nafasi ngaridjo kifiye wabaki. Walo hazini, djeli uka maudu djo kiri mimi nikena hazi, ngono, wo watsikena hazi, yapvo ngwadjo dja wazingare zo mi nazingara leo, narishishe nao hazi. Yapvo nyinyi, tsidjo amba nyinyi mlo pvondze iho, mtsishangaye. Parce que shama karidja vuriziwa, wala karina uparo shivuriza, karidja lemewa, karina uparo lemewa, ngaridjo shizingara hata jusqu'au bout. Mwanama Abdillahi, mwanama wo Toshifo, eba neza djirindi na uraba ngaripveyao. Ewa, bale mana raba ngaripveyao, ridjuse hena mbe yasi ho pareni. Afu mimi manidjuso na makafu wanu wasi ho pareni, wadungo tsongeze magari, eka wareme fure ile teresa le rema mndru. Ndo pvahanu nadji concentré na magaya wanu. Wanu ni wadjusa wanu, wanu ndo wadungo terese magari, eka wareme fure ivo horao. Afu mwasi swarumwe na caniveau woye madji ya djohuna. Emvua djohunya yapvo djero horeka mngu apvendze, ila tso hambwa ni. Bo hazi ya leo mnaona mangi yo nyilemevu, eba zabari, eba kapvatsi madhwamana wa idunga au pvanu. Umalani wiho usahu, usahu velwa. Ezindji pvanu, ripveye dimanche. She fête idja ya vendredi, samedi, dimanche. Halafu riprofite samedi ya leo, wandru wapve, halafu wapvo ngapvo walo hazini, ngapvo walo wadjitapiyao harumwa ye maesha, halafu nde mana wandru walo ha ulemevu usiku wa leo. Dalani, hama usolemewa. Ndo watazi hata imba blo zo shida wanga wapva. Rila hazini randzi, pvanu mdjuwao. Ndo rumone, na hili. Anu hakika, emaha yapvira, ezi hazini zikana jitihadi be hata pvo ndo kaga, mapveleo, eza djirindi. Ngamdjo kana zinu ndrongoo ikao zilo mwa société, wakati uka udziro ihe, ano mahala wabidi wandru wazihentsi, no wandru ubadili haze, ze fikira, mana zinu ndrongoo ikao nga wandru utsanganya hakuu, wandru wandze wapveze wazifanye, yapvo, ula ngutsolinda ula yabaliye, ula yabaliye, wandru undi hoka idja kazi yabaliwa hata, she tsuka pvo ziangamia, au tsuka kazitsi, sha ndo shida wandru wa communiquer ne ka baliya wewe, ni mndru ngutsofikiri ha baliya nde mana ridja rarumia we mihono, sha pvanu ezi ndrungizo. Ala, Mungu arishukuru. Watriya zikoi zifungwa sahari, werema ye ngoma pvo ulila tari. Ina shigoma shema djesha hale, ohandzo washinde yo hala hindele. Muhimu wahao ndo mdji wahatru, wendo Ngazidjani wa urinika sheo. Muhimu wahao ndo mdji wahatru, wendo Ngazidjani wa urinika sheo. Ortese waziha juhudi zahao, image ndjema wo ngwazipvitsao. Présent. Ano wandru wakantsi pia wadi watso baka weke za djirindi. Walemewa au? Asha, wandru kwadja kantsi sha. Pvanu ngasimizo mna hindri mu wo ipvanu rirenge ndzia yo ndo Bangweni. Ewa. Sha pvanu raha kwadja lemewa. Hauka pvo Bangweni ngapvo hazi zindji zirilinda wo yapvo yapvo. Sha hudo tanabehi upande wa mbani hunu wandru wakantsi kantsi, hama ndizo rahambia. Apvo kutsu kubali. Asha. Wandru eli mwaona randisa rangu hula kwa na tarjeri hunde pvanu, kapvatsi pvanu wandru waka uhimu. Sha, umna hazi mtiti atsubakisha pvanu. Lazima rimtimizi. Halafu wandru, emana wandru wakantsi pvapvi. Sha, imtsi hazi oka izingarwa no wandru pia. Emana wandru wakantsi. Sha, mamuda utsiyo wa. Shashi yapvo ngadjo endo Bangweni. Harumwa emaha yapvira bwana prezida, ezi hazi zinu zo urengwa charge. Ani upande wahe zindru wo hudja, upande wahe ze nguo hovaya, upande wahe ze gana izo pia, halafu mwaha unu katsupara ni heza djirindi. Za djiri tsu kaye zindru kazitsi. Kaye zindru kazitsi sha. Madeheli mwona wo ngapvo baadhwi ya wandru wapvaya eze nguo, ngapvo baadhwi watsupvaya. Ndo tsoka ya pvanu, wakati yokiri ze ndrongoo zidonda no tawa wandru. Halafu ngapvo, ani ze nguo kazitsi, e namna ziliyo kazidja djotosha yokaya wandru wazipvaye hawontsi pia. Na itsoka kazitsi. Sha ye mbapvi inu yabuha. Ye mbapvi inu yabuha ndo pvahanu ikao ezindru zikaya. Parce que ngapvo zaye hwarumwa fuko zabaliliwa, ngapvo ikao zika udji isolé. Halafu inde mbapvi ikao zika pvahanu hazo, kazaka zabaliliwa. Nde mana raparse mbapvi inu, she zasaya, ani, ye ulone la kile, yo mahala ni ziliyo. Ese waziha juhudi zahao, image ndjema wo ngwazipvitsao. Warenge sheo, tsidje warenge sheo, katsidje ulanga ngwarinikao sheo, na ngoma waremao ngwarizingisao. Kantsi, ngasi wendji, unu msahilishano watru sontsi pia, mese hazi tsifanya indji. Tsuka pvo mdji invente sha, mdru lemewa edele ya mwanadamu. Yafuso tsilemewa, mkonse pvapvi sinikiwa nama wafanye, risahilishane ze hazi, nde mana radja wendji. Ngapvo wandru ikao wambo kana ngapvo hazi ikao yo udjiso wandru, ani wahane bashasha. Halafu miongoni mwa wandru wahane bashasha minhum dawe. Izo ndrongoo zikubali. Mndru halisa ukana, Ani inu bese, inu hazi ya kishama, sha pvo pvaheya wandru kwadjitole. Mimi ntsuka pvo mdji pvia zizo sha mudjitola ne sha mene, ndapvo hanu mwandza nike mide kina. Tsidja mwaka mide umenyo. Apvese mana akantsi tsuka wanu ngarimenyao, sha wanu ngwa actif wontsi pia, apvo ka mndru akantsi, apvo kesumenye hazi. Sile mana sisi radjibula rakantsi, hazi. Mwanama Azizi, rangu wakati hazini yandisa, arihisi ukaya ngawe pvanu, sha ngaudjokana uzingara zindji. Sha apvasa inu, esha sha tsidjolonga pia, wandru wontsi pia wadja wahimi pvanu eza bari, wandru wazungusa pvanu, eba eza bari. Nene makati ripveyao sha faru ripvire pvanu. Naam. Parce que en fait, inde symbole yahatru ya tsidjolanga, bese nde activité ya mwando raifanya. Apvo heni makati ne mpari nguso, mdji wa nguso, itsanda sha lazima dje pvanu sontsi pia, rimile la symbole yahatru ritobra hafu. Ende mena radja pvanu ritobra hafu pvanu. O wananyasi ka wapviri warongoa mbapvi oneso ukana hazi yo mwaha unu ketsu kama nde maha yapvira ka wanu wazunguso mdji pia. Sha wanu ngwafanya rangu pvala idarusu dja pvanu, eza djirindji. Ye mwafikiana upande wa iyo hau. La si rifikiana, parce que wala kanga rifanyo hazi, sifanya étude sur le terrain. Sha ngono tsidjolanga, be, wandru wendji wasa wapashia. Afa pva makataba ridofanya étude sur le terrain, mdjuwa ka pva ringa secteur ndzima le mharu tora hafu. Sha sila ridoka wendji, haku, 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 dona kodjabe makataba doka pvanu, doshile rozu kuso mdji wa kamili. Sha pva ngasi washashi, andzo tro mdji mura hafu, aso bishiro fanya sur le terrain, pvanu point stratégique, kati do pvire kama pvanu point stratégique. Parce que ndo magari yapvirao, wo mdji pvirao, nde place publique. Ndo uso waho mdji tsena, nde mana ratsauwa ye secteur inu. Ani ukana made, ani nde heli wahamba ukana, ani wana wa tsidjolanga pvasa nungo washashi. Ye harumwa wandru ikao ndo walo pvanu, djoshinda ukadiri wandru wanga, wandru wadja pvanu leo. Ah, c'est vraiment plus de trentaine à quarantaine. Ah, ouais, donc plus de trentaine à quarantaine, sha ngasi manga sidjana, parce que fanya za kweli. Ani mwana kutsu, mwana ku transpire. Awa sungo transpire. Harumwa hazi dja zinu ngapvo wana wendji wa tsidjolanga ikao ngwao pvondze, ikao kaoneze video zinu, udjibiwa, sha udjibiwa tsina kawavumbulwa. Ama ndo pvina mbeli wadjo. Ah, pvokwandzo zingamanye, udjabaye. Pvokwandzo zingamanye, parce que wazee wa tsidjolanga pia ngo Farantsa, dja Lento, dja Swadru, dja Tati. Bona, ungo ndji wana gisi nene ngo wendji, apvo wandzo zingamanye, apvo wasa wotso dja wandru soni pisha ze bombe. Ah, sisi kasha rivumbua, apvo le France, apvo rangu, rivumbua wazee. Asivumbua wazee, wazee wao rangu ka, be voilà. Ewa, bese Ahmad Ali, mwonao usiku wa leo ndo usiku we tsidjeulanga sherehe yo mzalihani wahayo. Sherehe ya nane ya tsidjeulanga. Halafu rihimi hauti ya ulahafu harumwa mdji wa tsidjo usiku wa leo. Kao randisa rangu la ulambwani, bese mvive mbapvi ze image ne ze video. Djardji hundru pvanu, apvaha ngarilekezao rond-point, djodjo tsengela hula Bangweni, timizi ila ze kodora kau. Koni mwa niko, etsidjeulanga ifanya hazi yaku, ukana uma, ama deli mwonao, rond-point ne place kodora liyo pvanu, umala niko, tsidjeulanga wa finance yaku, au shila walekezo mba pvanu pvanu, ekaridja leo pvanu rianime, Apvo yo ka hawa sosoni mwatru. Au kana rila rangu ula mbwana madelera ona sha ridja ritsanganyiha pvanu. Heureusement watsodja gari yapvo la nime mbapvi ili rashirishe mbapvi za ndrongoo. Sha mana ko ngari homa pvanu hakuu, pvanu mahala niko tsidje ulanga isimbuha hakuu hakuu. Idjisacrifier ili ifanye mba pvanu pvanu. Apvo rangu pvanu, udja hata hula, ngamonao swana hako tsidje ulanga waitiya harimwa mna mrao. Apvo nge apvo, karidja rifanya mna wakati pvanu ili andza rilekeze zila ndrongoo kolora. Jani ngwa watsimizao. Warengeshewo, tsidje warengeshewo. Katsidje ulanga ngwarinikao shewo. Na ngoma waremao ngwalizinisao. Wenao Ngazidjani ngwa watsimizao. Odi mawahimi kwadja rivuriza, rerema ye ngoma wo uzina no heza. Kwadja wafaume wala ho Madina, hariri warume he wandrwa uona. Abdillahi, rikotsaha mronese hazi ikao ngamfanyao pvanu. Ewa, hazi inu, rikwandza rivukishe mbapvi owanadamu ne magari. So, wamba kado dani ya handani, ne shinde ivukisha wandru, halafu wandru wadja atashe kombe. Ye fikira ridokaniyo ya tsidje ulanga sha juzi ndo wefeti hadja, ndo fikira ya kodja ritendziani. Ngila risana rende rihuluye ze dodani izo. Usiku wa juzi, apvo leo ndo djo rizikaze. Yo hena ndzima apvo yo 1 mètre, fu yo rahula rihulu 4 mètres. Halafu ya 4 mètres izo rihulu azivizira ndraru. Harumwa ze bulo zinu hena ndzima, wakohuza ndzima 80. 40, samahani, wakoza hena ndzima 40. Furuko waza harumwa she hesabu sha hena 1 mètre, ne nzo bu visi nane. Fo apvo riko calculer ze visi zontsi pia, katori la mweri hulu, hazi 660. Ze 660, re ze re ze dodani, re ze visi. Eba harumwa hazi dja zinu, zinu kasina ma spécialiste au ndo tsokana muhimu ndo mkazo ye. Ihana na mafundi wo uzikaza sha, bade dja harumwa feti ya hatru, karidja tsaha mafundi. Sha pvo rangu harumwa mbeyo, ritso ri rizikaza. Hadi tsena karitsudjuwe mafundi wadungo zikaza, kangaritsaho mafundi au bese wanu kolasi. Wadjukana ngasi harumwa mdji, yeba hofanya ye hazi inu mtsaha autorisation usoni mwa mdji au mtsonokana amvukisho wanadamu, omdji kwanu. Ewa, harumwa upande wa ho mdji, omdji Rwalaha, ila mairie Rwalaha, katondo wa korini ko mwenje, Rwalaha randzi djana kwa rudjandza rifanye hazi, halafu warikubalia, halafu rundu nane le shirika la wananyasi walo Farantsa, waparo sene Paza Elek, Raza Elek, halafu wadja warisaidia rikaze zindru zinu. Puisque ngone matériel, ndrongoo za utra mwenje pia, warenge daraki, afu rende riwaono wadja risaidia warazime zindru, sha mba ngaridjo msaidiani, rezo mbu reze mvu. Tsa wanu wadja pvanu, wadja ngwarikazizao. Be kwenu tsi hazi ya hawo, sha he ze fikira ngaritsanganyo pvwadzima ili wandru wafanye ze hazi. Wadjukana ani mengoni mwa ze fikira zahe tsi dje ulanga, ye maendeleo ya mdji. Ani yolihukana mngamdjo harumwa anniversaire yahanyu karidjamona ani na ndrongoo ikao mzifanya. Abukana ani harumwa uda he cérémonie ngamdjo korambia kamfanya ndrongoo zindru djina uda inu ba. Ewa harumwa ze projet ikao nde rilo nazo zifreine hasibabu nde ze fonds zahatru. Haswa randisa hazi yola partir ya ula mabibi rohula, pvanu kama wandru wado kantsi wepo. fanya mapozi ili wondiye magari. Sha heli ze shida zatru heli zakaya, karidja shinda retimizi, sha rikaza ye toli, rifanye ze hazi, yabaki nde karo no pvahe rangi. Sha pvo sima ngiyo, sha pvo yabaki nde karo. Mshukuruni Tsi Janet, yeze information ikao ngamzitsambaza harumwa ye dunia kamili. Haina émergence ikao yambwa ya Horizon 2030. Akana mdru subuti nambe kana mimi ngamwamini haswatan nda harumwa mdji wa Tsidje, kwa sababu mwono maendeleo mendji ikao ngafanyisha hunu Dzanda Tsidje. Halafu ujibu ye suala tsi Mwenyezi Mungu anipve bahati, akana tsi wombo dua Mwenyezi Mungu anipve kabuli, akana nujibiwa haku haku izo ikao Tsidje Ulanga wo wofanya. Nane ze association zindrwadjina ikao ngwendao harumwa maendeleo yaho mdji. Mungu anipve bahati, akana unu mwaha ngami amu insiste harumwa ye anniversaire yahao. Wangu tsionekana karine hentsi za uhantsi zontsi pia, nundje niwangariye, rifanye ville propre, hama ndeli wahamba, ridje risaidilane, parce que pvanu hazi kaina mdjuzi, sha ndizo ndo tsokana mdru yafanya yarengeze, yafanye yaminye, hata wakati mdru ngudjo rengeza ilekele, wangu tsionekana kuwadja waritsaho msaada unu, ndo kana ridje rikentsi pvwadzima, ba ndo mdji wa hatru, rifanye hazi. Harumwa mpado wa mtsotso, surtout wakati nadja pvanu nde hazi naona, na pvamdru huisikana, wandru wa Tsidje Ulanga, système yo pvanu shida waifanya, nde spécialiste. Parce que hama nde heli Abdillahi yazeleza, zintsi nde ze hazi zahatru sha en fait, risanga sina uzoefu waho mtsotso hazi la hazi kao ndo rifanyao. Parce que si urumia haku haku ye perceuse, harumwa ze fixation zaheze ze matériel zahatru. Wangu tsionekana mbese landa kanga mdjo shida nihundre mba système ya ujuzi wakana rishinde ritsotse namna ikao karina uminya eze hazi rabidi rifanye. Ani kamra ndo ndzangalie ikao bidi kana mtrace. Est-ce que heli mwafanya iyo mdjo shindo kana, ani zindrongo zilingana, ni kamdjafanya système kamtrace, mfanye la mistari mili au? Oui, en fait, inu ketsina heli naka, parce que zende ni wizo ina mna zidi yo. Zifanyiwa niveau yahazo, yapvo ndo kana rikaze ndzima inyongohe, halafu ndzima iyo nde idjo ripermetteya, ezindrwadjina zi, parce que ngono ngapvo flèche tsa zinu, ikao ngizo pvanu, yapvo ndo kana wandru wazidunge zikole, ngono ngapvo tsa inu, ngapvo tsa inu, yapvo ndo kana zidja zikole yapvo, wandru wa, Ndio kana. O président wa mda wa dima, haridjukana we président wa maendeleo, udja pvanu huono shama ikao mwisho na maendeleo, surtout harumwa mdji wa Tsidje ikao ngwaona hazi pvanda mwana ikao ngwaifanya upvala, ikotsaha uonese heli hazi ikao ndo waifanya uka inu hazi ikao ngedjo riba ila mavuna, au pvanu inu hazi yo kwa ya turu baye. Ewa. Ibwa uninyi haku haku, haka hena ndrongo za mdji. Ikao ngazendao ya handisa o mdji ngamzitundao. Zinu mdjo kaka mdjambiwa zo sha mzitubia. Mwono kaya zinu ndrongo za kaya, mwono shana nyasi walo pvondze. Hama nde ilo hamba ngaridjibwa haku haku, haka inu nde vite yahe magari, ila mwendo kao, kwatsina mwendo wa ladhimu, yahe vite wana hatru, nana mdru ndo hazo idjo kondesiwa, mbe ngaritsikolo le shama la Tsidje Ulanga, oka wafaliki hule kao, ngapvo waloni zohoni yani, sha mkadja wanika ye kabuli, yoka wafanya ngodja mali zinu. Sha matsi la pvanu ba shari tuka watego dro wiyo. O msirikali kwadjaziya hukaya wandru watsika zindo ndani, yahe vitesse ajali zidjiriyo, sha nde waziya sima, waziya uti ya lami, pvatsina amri yahe sirikali. Ba mimi wa muzambo, eti pvanu la tsenu tafiki, tsi muzisema hadisi yanu, hana mbao kaya, ngedjo kiri, sha na mdje mzambe, tsi bahi tsena, kamno kiri mkadjuwa kwa dado ndani, sha ngamdjo kaza mapano, izo nde sirikali warambiyo, ka ngapvidjo rikaze mapano hahe vite, she mapano yayo karitsu stehi, she mazoferi karitsu stehi pano, sha inu zo nda bora handra kadjandza ngudjo stehi, kadjapvira ngudjo djihobwa zentso, ya minyele gari, ya uwo wanadamu walo ya. Mbe ngarishukuriyo Tsidje Ulanga, honesa le picha linu, idje mwendo mdji wa Tsidje wono ka inu faida, au si madhwamana wa heze quartier rono ka inu faida, ili ridubaru maye epare ya sirikali, rievite ze ajali kao, rombe Mungu, wana wa Tsidje watsike djona na hitilafu, o wazee wahatru ikao ndo watsoshinda utsindzia pare, katsi ndo homo ndo kao ndo wendao, ni wa webe tsena, waondeze ajali, waebeze ajali zahe magari, mbe ngarishukuriyo kwa Tsidje Ulanga, udiho waonesa message kao, ibidi fanyishihe, hahe vitesse ajali zidjiriyo, shemwe magari.